Okay, you're recording now. Point it towards me, Olya. Olya, take your finger off the lens. No! But you gotta take your finger off the lens, then otherwise you can't see anything. No! Yes! See, look, if you take your hand off, you see? Now you can see. Wow, that's a beautiful hat, Elena. Oh, que bom. Elena, dá beijo pra Elmo. Ai, que bom. Agora, sabe, Yubi... Elmo. Elmo. Oi. Now give Papai a kiss. Give the camera a kiss. Kiss the camera. Oh, que bom. Now say obrigado. Hey, Dado. Onde tá mamãe? Mamãe! Não, você é Elena. Onde tá mamãe? Onde tá baby? Say hi. Hi. Say my name is Elena. Don't put your finger in the lens. Say hello. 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 Say I love you. Hi, boo boo. I love you. Ha boo boo. Ha boo boo. Elena, can you count to three? Guys. Where are you going? To Elena. Ela não sabe mamãe, bom. Elena, onde está mamãe? Boa noite pra mamãe. Dá beijo pra mamãe. Dá beijo, filha. Pra mamãe, Elena, dá beijo. Beijo, boa noite. Vai dormir, Elena. Elena, you're mean.